Kɛn tiee kɔn tiee ciötdiɛn la̱t, gua̱a̱th ëëdan ëë ruac Ezekiel Lol Gatkuoth thi̱n, ka̱n kä nhɔk ni diaal. Kɛ message tiee kɔn tiee cɛ la̱t, kɛ message ti bɛc bɛc ti ca go̱o̱r ɛn ɣöö dee liŋ. Kɛ ɣöö mëë jɛn duɔ̱ɔ̱pdan la ruac kɛ kumɛ nɔ, kiɛ beth piny ti ciötdiɛn lot ti da̱a̱k kɛ na, ti da̱a̱k kɛ community, kiɛ da̱a̱k kɛ wec, mi la raan ka lat, ca guic ɛn ɣöö wec cɛ dee wee wä nhiam. Ɛ wan li̱i̱dɛ puɔ̱ny la go̱r jɛ ni diaal bɛ kɛ mat. Ci ja go̱r ni naath dhikɛ lɛli deri kɛ da̱a̱k. Ji̱n mi go̱r ɣöö bi naath bikɛ wi̱i̱ naath ba kiɛ bikɛ ni nhɔk kiɛ ba ji̱ guɔ̱r ɛ kɛn tëë mi go̱r ni ɣöö ji̱n bi la̱t. Bi language kiɛ jɔw mi dee na da̱a̱k bi ji̱ woc. Lol Gatkuoth cɛ ruac kɛ development. Cɛ ruac kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn bɛ duël gɔ̱rä bɛ kɛ la̱t. Ci Ezekiel Lol Gatkuoth cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ la̱t. Cɛ province ti ŋuan cɛ kɛ la̱t, cɛ lar i̱ mac wut ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn bɛ mɛŋgani ti cop kɛ 500 bɛ kɛ nööŋ kä ba kɛ pi̱th. Cɛ lar i̱ ba avocado ni bɛ kɛ nööŋ bä. Cɛ ti ŋuan luŋ cɛ kɛ lat ɛmɛ caari. Ca ku lat i̱ ɣöö nɛnɛ ɛn kuäär mi lat nɛmɛ kä bɛ ja̱a̱m bɛ wee kä nɛmɛ lat jɛn ɣöö ŋak jiäkä. Kɛ jɛn i̱ tok kua̱r amɛ guɔ̱r köpɛ nɛmɛ bɛ nööŋ la wi̱c nyɔ kuäär ɛmɔ go̱o̱rɛ ni ɣöö jɛn ba jɔk guɔ̱ɔ̱r kä run cɛ kɛ bi la lɛt. Jɛ la cual kɛ di, ce̱tkɛn kɛ yac mi baŋ kiɛ promise mi baŋ mi thil thar mi ca bi wä guɔ̱ɔ̱r run. Ɛ nyɔk rɛy wi̱i̱ kä South Sudan ca lat ɛ jɔc kä kɛ report lat kɔn kɛ tiɛɛn ɣöö di tëëkɛ promise ŋuan ti ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit ti kɛn wee guäthdiɛn ti ka̱n lat kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö dee kɛ lat kɛ jɛ. Ɛn yet ŋotdɛ ruac kɛn nöö tëë ti bi kɛn kɛ la̱t. Mi ci Kiir Mayardit cɛ ruec kɛ run ti ŋuan kɛ 20 years kiɛ 18 kiɛ 15. Ɛ development diɛn cɛ nööŋɔ kɛ promise ti cuɔp kɛ di cɛ la̱t ɔ. Kiɛ cɛ däŋ ni wec. Kiir Mayardit cɛ däŋ ni wec. Kɔr diaal kɔn la̱t kɛ run diɛn tämɛ nɛn yɛn ɛ kä Upper Nile thilɛ mal, nɛn yɛn ɛ kä Jonglei thilɛ mal, even Unity State thilɛ mal. Guäth diaal rɛy wi̱c kä South Sudan, Equatoria thilɛ mi cɔal i̱ mal. Ti diaal a ti kɛ ŋuni kɛ Kiir Mayardit lät kä mɔ. Kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ. Kɛn ti cia nɛn ti ruac in lat kɛ ti ni ɛn kɔn ti kɔrɛ. Ruac ni kueth kɔn in lat kɛ kumɛ SPLA-IO lat kɛ jɛ jɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kɛ kɛn. Reason dan lat kɛn ɛ jɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ɛ ɣöö di kɛn ci kɛn min gɔaa go̱r kɛ rɛy wi̱c kä South Sudan ci kɛn ɛ go̱r. Kɛn ci kɛn accountability ci kɛn ɛ go̱r mi ci raan cɛ mi jiäk lat kä kɛ ci kɛn a go̱r ba ji̱ jiök nɛmɛ ci lat ɛ jiäk. Ce̱tkɛ message pay thop pan kä jɛ, ɛ wut jiäŋä, ɛ wut a wil. Mëë cɛ ruac, cɛ lat ɣöö nɛnɛ. Kɔn ci kɔn bia guuri party mi ci naath cɛ kɛ lätdikä. I̱ bi kɔn slogan ikiɛn bi kɔn ka use SPLA oyee kä lat kɔn ɣöö kä lät condition ikiɛn kiɛ luɔtkiɛn tin kɔn tin kukɛn kɔn lɔ kɔk kɛ kɛ. Kä lat kɛn ɣöö tëëkɛ ballot paper ti bi na vote kɛ kɛ ki bi na run register. Gua̱a̱th mi mɔ ci puɔ̱ny ni kum Kiir Mayardit thil duël gɔ̱r ti lätdɛ, thil car ti ko̱n nööŋ ti dee na der connect kɛ kɛ rɛy kɛn dee wi̱c der kɛ connect, thil ti gɔw ti ŋun ce̱tkɛ basic service, hospital, thil duɔ̱ɔ̱r mi te thi̱n, thil wal. Duël gɔ̱r thil kɔmni kä thil ti diaal kä wi̱c tëëk insecurity. Ɛ duɔ̱ɔ̱p di kɔn cuɔ̱ŋ kɛ jɛ mɔ kɛ kum mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Jɛn a jiök ɛn ɣöö nɛnɛ cɛ ɛn lan ni jɛ jɔ̱ɔ̱r ko ɛn part of kumɛ nɔmɔ, kum ruac kɛ Kiir Mayardit. Duŋni mi tëë mi lɛ rɔɔdɛ dee dhil lat cɛn dee biɛt i̱ ko̱ i̱ ɛ part dɛ kä part dɛ thi̱n mi lätdɛ. Next day yɛ ci tuɔɔk ca gar mɔ ca jɛ wä kɛp, kä ɣöö cɛ ruac kä ca jɛ share kä media. Mi ca share duŋni mɔ cɛ widespread cɛ jɛ nööŋ ɛn debate and reaction kɛnɛ ti ŋuan ɛn ɣöö mɛn latdɛ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mɛni mɔ ci kumɛ cɛ jiɛɛn ca gar mɔ ca jɛ wä yiɛn. Mi ca yiɛn ɔ, then ci nɛy ti kɔn ti la activist, civil society activist, ɛn mun yakani cɛ jiɛɛn cu wä ruac kɛ nɛy tin kɔn tin yian kɛ raan kiɛ cu message cu wä jak ɛn ɣöö ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɣöö ba ram mi lan thuɔ̱k ɛn ɣöö ba jɛ yiɛn. Cu tekɛ message kiɛ statement mi cɛ mat kɔɔrɛ. Cien mun yakan cɛ lat ɣöö nɛnɛ nɛy ti kɔn ti la kua̱r dual kɛn. Dual kɛn kɛ ŋu? Kɛ leadership change. Dual kɛn kɛ national election. Ɛ jɛn mi nɛ yɛn tämɛ mi ca wä lat kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn ɣöö nɛy ti ti mi go̱o̱ri ni bakɛ yɛ guɔ̱ɔ̱r latdɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. La lo̱k kɛn la kɛn a guic ca weakness diɛn ca la raar. Kä ca guic ni ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi dee South Sudan der wee nhiam kɛ jɛ gɛɛr ɣöö ba raan jiök nɛmɛ go̱o̱r kɛ jɛ community. Ɛn basic necessary. Basic service kɛ necessary kɛ ti go̱rkɛ ɛn raan go̱rɛ kɛ. Duŋni mi ci kumɛ kä go̱o̱r ɔ bakɛ la̱t lät, which mean that kumɛ nɔmɔ kumɛ mislead ni na. Then it's better dee buɔ̱n ti kɔ̱kiɛn dee na dee kɛ mat, then dee kä nuɔ̱ŋ. Cɛ te right now ruac kɔn kä mi ce̱tkɛ nɛmɛni. Tëëkɛ gat rɔ̱diɛn mi ci speech cɛ jɛ lat ɛ nyɔk within Juba mi cu ruac. Kulɛ la kuäär, ɛ kuäär Lake State. Ɛ kuäär mi ci lat ɣöö di kumɛ SPLM, SPLA bɛ ruëc kɛ run cop kɛ 300. Derɛ kulɛ tuɔɔk di nɔmɔ. Gua̱a̱th mi mɔ thilɛ service mi lät kɛnɛ kä community. Imagine nɛy ti kɔn ti rɛy wi̱c ti la citizen kiɛ civil servant cikɛ yio̱o̱kiɛn käp, kɛn kɛn yio̱o̱kiɛn käp. Kulɛ la for how long? Mi la kɛn kumɛ a jiök ni ɣöö nɛy käp kɛ yio̱o̱k kä natural resources ka thi̱n. Da̱a̱p kɔakɛ jɛ, kɔakɛ oil, la petroleum. Ɛŋu mi thil mi ji̱ kɛn ɛmɔ? Kɛn yio̱w diaal kɔn ɛ ji̱ kɛ gua̱th ni tɔ̱tɔ̱ ni wekɛ kä ŋa, wekɛ kä jiɛm ni nɛn kɔn la kua̱r. Wa nɛy ti kɔn ti la citizen, they have no idea ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ mɔ. Nɛmɛ ca guic ɛn ɣöö di ɛn ɛ election ɛmɛ derɛ ti diaal derɛ kɛ gɛr, derɛ kɛ change. Duundɛ ɣöö dual ŋa, dual Kiir Mayardit. Jɛn mi nɛn yɛn right now go̱o̱r kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛn ɛ diaal dee kɛ wi̱cdiɛn dee kɛn ri̱t kä Riɛk Macar kɛn ɛ diaal kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn tekɛ speech ti liŋ yɛn ɛmɔ kä Lol Gatkuoth kɛn ɛ diaal kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö lat kɛ Riɛk Macar, lat kɛn ɛ jɔ̱ɔ̱r koci kɛn ɛ go̱o̱r bi na cuŋ kä ŋa, kɛ Riɛk Macar. Wa Riɛk Macar ja̱ rɛy ti jiɛn. Wa Riɛk Macar thilɛ jɔwrɛ mi cɛ mi lat. Ɛ bɛ lar nɛmɛ nɛ tëë nɛnɛ kä ji̱n mi lo̱kɛ ji̱ ba ji̱ lukɛ mindan bi raar thokdu ba ku lat ɛn ram ɛmɛ. Ɛ mëë cɛ lat mëëdan kenɛ la lät ɛn ɛ Riɛk Macar cɛ promise cɛ jɛ lat ɔ kä bɛ wä fail. Ɛ nyɔk ɛn country leadership tëëkɛ ŋa, tëëkɛ Salva Kiir Mayardit. Anything that could go wrong dee blame ni ŋa, dee blame ni Kiir. Kɛ ɣöö Kiir tëëkɛ ti kenɛ lat. Tëë ruɔ̱n mi ca lät ɛ Nyandɛŋ Garang. Nyandɛŋ Garang jɛn ɛ vice president. Ala ci Doctor John Garang de Mabior. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ Riɛk Macar ca jɛ force kɛ ɣöö jɛn bɛ rɔɔdɛ woc rɛy wi̱c kä Juba. Jɛn he was running for his dear life. Bar ni rɔɔdɛ kɛ ɣöö wa na̱k kɛ jɛ Kiir. Kɛ ɣöö di cɛ lat ɣöö go̱rɛ jɛn ɣöö dee kueny kua̱r dee jɛ la national election. So ɛ duɔ̱ɔ̱p in dee Riɛk Macar dee bɛl kɛ jɛ mɔ mi wa na̱k kɛ ji̱ kɛ ɣöö ci demand ni ɣöö ɛ national election lat kɛ jɛ kä dee go̱rɛ ba ji̱ näk dee kɛn ci rɔ bar dee rɔɔdɛ bar. Nɛmɔ mi ca lat already. So la̱rkɛ ni yio̱w nɛnɛ. Kɛn riet diaal a ti, riet nyir diaal a ti, riet lo̱k diaal a ti kiɛ riet lat jɔ̱ɔ̱rä ti bee ti kä kua̱r tin kɔn kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. A duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö ba kä guɔ̱ɔ̱r ɛn ɛ tin kɔn tin kuec kɛ ŋu. But mi ram mi ŋäc ŋu ji̱n bi ca̱r kɛ nhiam gua̱a̱th a ti thi̱n a gua̱a̱th a diɛn. Ti rɛy wec kä Juba. Ti rɛy kɛm kä IDP camp kä POC. Ti kä refugee camp. Ti ni ɣöö ji̱n ɛŋu naŋ in gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ŋa naŋ in thi̱n ɔ. Kɛ ɛ lëë ŋu naŋ ji̱ thi̱n ɔ nɛ. Kɛ Riɛk Macar kɛn i̱ jiön ɣöö wer kä refugee camp ci nɛn i̱ jiön ɣöö ma la̱tkɛ na̱k kɛ ji̱ köök guic kɛ jiɛn ɣöö run bi Riɛk Macar bi jɛ lɛli bi jɛ guɔ̱ɔ̱r. But nɛmɛ thil ram ŋäc gua̱a̱thdan bä wä tɛth thi̱n, thil ram ŋäc gua̱a̱thdan bä wä pɛn thi̱n. Kuk lɛ dual kɛ leŋu kä ŋäc kɛnɛ gua̱a̱n ɣöö thil ram ŋäc ta̱a̱ŋdan ɛn lɛn ŋua̱a̱rudiɛn kɛ jɛ. So right now cɛ tek discussion mi ci tuɔɔk ɛn ɣöö di riet ti kɔn lat kɛ kua̱r wa ba kɛ use against them. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn go̱o̱r tëë mal mi dee ben. Ci kɛn go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö South Sudan dee rɔ tekɛ mal. Go̱o̱r kɛn duɔ̱ɔ̱r mi wëë kä kɛ. They are fighting for their position. Ci fight ni kɛn kɛ South Sudan. Ɛn ɣöö dee la safe country kiɛ dee la wi̱c mi te tekɛ democracy kiɛ dee la wi̱c mi gɔaa. Ci jɛn da̱a̱n go̱o̱r kɛn. Go̱o̱r kɛn ŋuan ti wëë kä kɛ. Go̱o̱r kɛn ŋuan ti lat kɛn kɛn ɣöö dee kɛ ria̱ŋ kɛ kɛ la kɛn. Ɛn tëëkɛ speech mi ca lat ɛ Lol Gatkuoth gua̱th ëëdan ci wä kä Maiwut kɛn Luɔ̱ŋ Cuk. Cɛ lat ɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ. Wiaa ruacɛ kɛ wun mi cɛ ciötdɛ cɛ mention. Jiökɛ jɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n ber gaatku bakɛ muc kɛ kuän. Kä ni tëë kɔn dee ruacɛ kutdiɛn cuc kɛn diaal ɛŋu mi cɛ kɛn naŋ ɣɔni kä ti kɛ kɛɛl kɛ jɛ ɛŋu mi cɛ moc kɛ yio̱w dee gaatkiɛn naŋ duel gɔ̱rkä mi cɛ kuac jɛn ɣöö ji̱n mi ku kum kuec support dee ni diaal dee kɛ cu ria̱ŋ. Ɛŋu mi ci kɛn kɛp kɛ yio̱w ɔ? Ɛŋu mi ca moc kɛ yio̱w ɔ mi la wiaa tiaath ɛn radädiɛn mi ci lo̱k ɛn ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Kiir ɔ? Mi ci ɣöö indeed a dual kä ɣöö guic jɛ nɛy ti ti run ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛ Kiir Mayardit. So these people, they are fighting for their position. Ci fight ni kɛn kɛ South Sudan in general. So ni mɔ mi di thi̱n. Ɛn wi̱c South Sudan jɛn go̱o̱r jɛ dee ti kɛ ca̱rä ti gɔw. Wi̱c South Sudan jɛn puɔ̱ny go̱o̱r jɛn ɣöö derɛ ti kɛ better education la latkɛ. Wi̱c South Sudan puɔ̱ny go̱o̱r jɛn ɣöö dee na dhek kɛ pieth kɛ ben. Wi̱c South Sudan puɔ̱ny go̱o̱r jɛn ɣöö dee ni ti kɔn tin la farmer kiɛ ni ti kɔn la pi̱i̱th bɛɛl dee kɛ moc kɛ kuak tin kɔn la na lät kɛ kɛ. Dee lat dee jɛ kulɛ wä lat. Wi̱c South Sudan puɔ̱ny go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee ni diaal kɔn ti la farmer dee kɛ moc kɛ yiëëri kiɛ thamani guäthin kɔn tin dee kɛn bɛl kiɛ dee kɛn kɛ store thi̱n kiɛ dee kɛn kɛ tɔ̱w thi̱n. Ti ce̱tkɛ dee ti mi ka̱n kä kɔn lat i̱ kumɛ thilɛ gua̱a̱m mi mɔ mi bi South Sudan bɛ wee nhiam kɛ jɛ kɛ kui̱ agriculture kɛ. Lol Gatkuoth cɛ ruac kɛ kui̱ agriculture kɛ, by the way, cɛ lat ɣöö dee na dee kɛ lɛt. Yes, ɛ true, dee na dee kɛ lɛt. But under what condition? Mi kuääru lo̱kɛ ji̱ kä go̱o̱rɛ näkdu i̱ kɛ ɣöö ci cuŋ ɛ jɛ kɛɛl kä ji̱n ɛ koc ji̱ pressure ɛn ɣöö lät inɛmɛ. Wa̱a̱l cɛ ŋɔaani cɛ kɛ provide tin kɔn in a kulɛ wä nhiam kɛ jɛ. Gupɛ cɛ lät kɛ ɣöö nɛmɛ ci rɛ mi dee raan dee jiök bɛ jɛ moc kɛ nɛmɛ bi nɛmɛ bi la̱t. So mi kun ɛ kä ku encourage ji̱n political position in diɛn. Are you doing anything about that? Ɛn ɣöö dee ni ɛ tɔ̱ dee kɛ rut yɛn gɛr kiɛ just gui̱c in jɛ no̱o̱ dee ram ɛmɔ dee tekɛ ta̱a̱dan tëëk jɛ mi ciɛ lo̱k guur ji̱ then dee ri ham kiɛ dee ri moc kɛ riɛk. Ti diaal a ti kɛ ti la̱t kɛ ɛn tämɛ ɛn ɛ tin kɔn ti la kua̱r kumɛ kiɛ kua̱r Kiir Mayardit tin ca go̱r ti mal mi dee ben. The only individual kɛnɛ buɔ̱ndɛ ɛ Riek Machar bi mal bi nööŋni kɛ ɣöö Kiir Mayardit cɛ fail already kä ta̱a̱ ɣöö dee na derɛ kɛ nööŋni. Of course canɛ ni mɛ ŋa̱c. Mëë ca mal mëë ca jɛ thany kɛ 2018, everybody in a bit. Cäŋ a jɔw thilɛ jɛ lat kɛn ni nyiŋ malä. Thilɛ mi cualɛ Ja̱ŋ, thilɛ mi cualɛ Nuäär. Nɛy ti kɔn ti nhiam kɛ Kiir Mayardit la lɔ jiɛn ŋɔɔnyɛ jɛ. Ŋäc kɛn ɛn ɣöö bɛ tekɛ time mi ba duɔ̱ɔ̱r wä kɛ kɛn ɣöö tëëkɛ national election mi latkɛ. Kɛ run tëë kɔn 2019, 2020, 2021, 2023, 2024. Ti diaal ti gɔw kɛ mɛth. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɣöö di, there's a time bi kɛn duɔ̱ɔ̱r bi kɛn ɣöö riɔ̱k kɛ jɛ. Nɔmɔ la ŋɔnyɛ lɔcdiɛn kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö ca kuny kua̱r ca bi la̱t. Plan diɛn inɛ nɛy ti bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Riek Machar kä kua go̱o̱r ɔ bakɛ displaced. Kɛ kɛn all these years tekɛ lät kɛ ɣöö gup kɛ na but ca nhɔk. Moc kɛ na kɛ yio̱w. Jakɛ na kɛ ɣöö bikɛ defect kiɛ bikɛ thia̱a̱c wëë kä kumɛ Kiir Mayardit. But still lɔc nath cɛ wëë kä mi naan lät kɛnɛ. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn right now ci kɛn yɔn nɔ ba na bakɛ lɛli bakɛ displaced, then ba kuny kua̱r ba cu lɔ la̱t ɛ thilɛ kɛ thi̱n. And then plan diɛn ɣöö di ba Riek Machar ba yiɛn, and then ba election ba cu juɔth thi̱n ɛ thilɛ Riek Machar. Cia inɛn ɣöö cɛ succeed ɛn tämɛ ɣöö Riek Machar jani ja rɛy thi̱n jiɛn. Wal gua̱a̱th ɛmɛ kukɛ na la tiath lat kɛ Riek Machar jɔ̱ɔ̱r, Riek Machar jɛn däŋ na kukɛ la nɛy ti cop rian näk ɔ Kiir Mayardit kɛn nɛy ti teni tin kɔn la kua̱r tämɛ kä Nuäär. A mass number of people. Kɛ Riek Machar thil ram mɔ mi cɛ lat ɛn ɣöö ɛ wiaa ko̱r yɛ nakä kɛ kɛn nɛy ti la jiɛn bikɛ na bikɛn ɣöö näk dee wi̱nɛ wee kukɛn duël gɔ̱r kukɛn waŋ ni ɛ waŋ kɛn kɛ mɛni duël wal ɛnɔ kä däk kɛn wi̱i̱ kä näk kɛn ɣɔ̱k kä näk kɛn na waŋ kɛn kɛ mɛ gaat kɛ incendiary chemical weapon kä gup kɛn kum Uganda. Ɛŋa mi dee bɛl ma kɛn nɛy ti dee bɛl ɔni. Mi go̱o̱r kɔn kuäär mi gɔaa a jɛn te rɛy thiec jiɛn ɔni kä ruaadɛ. Cu the rest kɛ ti go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r mi wee kä kɛ. Of course mi ci Kiir Mayardit cɛ mal cɛ ji̱ nuŋ dee na dee kɛ biɛt. Then dee jɛ ku decide ɛ ballot box ɛn ɣöö ɛŋa mi bi pass kiɛ ɛŋa mi bi fail. But ci kɛn a dee dhän te ma̱a̱ny ɛn tämɛ gua̱a̱th mi mɔ ŋäc kɛn ɛn ɣöö ŋoc lɔc nath bɛ jɛ kä jiäkä kɛ tin kɔn lät kɛn kɛ. Ɛ jɛn report dan dee yɛn liŋ ɛn ɛmɛ, ban yɔ jɛ kä another report.